Bom dia, bom dia, bom dia! Sextou, bebê! Bom dia, bom dia, bom dia. Não espera outro lenço direito, foda-se. Amigo, afinal, go. Pode passar lá riba, ponto dentro para. Moli que caminho já catapa assim. Também que está longe, está ali na beira. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, mocinho. 8 horas ainda está de dia. 8 horas da noite. Sa sete e tal. Assim, hoje quando tem um fla um coisa simples, doce, sabe de hoje. Mas é um coisa que não tá tudo ali, mas assim, a mim que ele nunca crê na minha vida. A bom nunca sabe, que outro nunca sabe. É um converso doce, sabe de hoje. Assim, mori que nós, sim, mano, assim, todo mundo sabe, mori que não tá passa, que não trabalho com o chefe. É que tudo alguém que é amigo de chefe, é que tudo chefe que tá gosta de bom, é que tudo trabalho mesmo que tu buta gosta, mas buta trabalha ele para mores, e remédio que tem. Muito de nós já não sabe que não tá passa lá trabalho. Muito de nós já não sabe, mas tem um um, um bonjour, mas tem um pessoa no trabalho que sempre está querendo vizinho e criou problema no trabalho, que está querendo isso, está querendo aquilo, está querendo isso, está querendo aquilo. Mas esse caminho tem ali. Realmente tem que ter um caminho tem próprio. Nós tudo não sabe. E mole que bom dia, bom dia para todo mundo. Não sei que para tudo nós estamos a ser que trabalho. Mas assim, muito de nós não sabe que você que não está passando a trabalho. Não sabe que você que não está passando com os chefes. Principalmente tio de nós que trabalha com português, não são português gosta de mandar para caralho, puta que pariu, que nananana. Eu sei mole que nós afrontado no trabalho, ninguém, a não não aqui não há férias, não está mas não é não tem bom trabalho, mas muita alguém sabe, mata para trabalho, tá passa mal e tio pessoa e a olha tá cobrado, tá sanhado nem na trabalho cima um cima um menino. Nunca tá falando, nunca tá sanhado, nunca tá falando, você tudo chefe, eu tô fazendo considerado. Tá saindo na boa vez se bu deixa, vai. Se bu deixa, continua, ele tá fazendo ouvir em inferno no trabalho. Já não é alguém que desanima que sai de trabalho. Já não é alguém que não tá trabalha, no mesmo trabalho, tem infiniza a vida de aquele outro no trabalho, que a boa trabalho que tu trabalha é aquele que tu recebe, é que trabalha que trabalha que tu recebe. Amigo, não tá tenta trabalho de trabalho, nada nunca tá ganhando, que lá é maldade. E tá falando, e tá falando coisa, muitas pessoas não tá bem trabalho, não, não tá bem trabalho, na verdade não abraça companheiro, na verdade não ajuda companheiro no trabalho, mas não, não tá bem, não tá maltrata companheiro para morrer boa, chefe, tem que tá querendo maçã pera pescoço, tá querer e tenta manda, tá querendo para aquele, mas sim, isso. Chefe que tá querendo para ser chefe dentro do casa, não tá pagando renda. Mocinho, nsama monte de pessoas ta sai na rua e mais feliz que dentro do próprio se casa. Monte de pessoas já sabe isso. Tem um monte de pessoas que às vezes está sentindo medo de a casa. Amigo, não tá falando mocinhos. Aqui não sei que não há trabalho. Mocinho, cá não tenta trazer nenhum pessoa. Mocinho, ninguém quer ser obrigado a gostar de ninguém. Amigo, a única gosta de você, quem tem que quem tem que trabalhar trabalho para outra pessoa. Mocinho, tem alguém que gosta de ensino, tá tem alguém na rua, amigo, na rua, que está no trabalho, tá tem amigos no trabalho, tá fazendo, e, bom, tá fazendo de tudo para que ela saia trabalho para pura boa. Mocinho, que não faz aquilo lá no mundo, mocinho. Mocinho, a boa conta traz um alguém de trabalho, a conta para uma pessoa sair de trabalho, a conta, o que gosta de uma pessoa no trabalho, acabou fala com ele, mocinho, deixa ele na se vida, mocinho, aquela pessoa tem, ele tem, ele tem criança para dar comida, ele tem se mulher, ele tem se família, ele tem se casa para pagar, ele tem se despesa, ele tem, e cima boa, tá que tem vida, tranquilo, tá que está direito, esse também que aquela pessoa tá que está direito. Mocinho, pessoas, muito de pessoas, mocinho, são mais de 30% de pessoas é só runho no trabalho com o companheiro. Mas a boa vez nada que eu faço com as pessoas, que as pessoas te transformou como um vida, mas mocinho, um alguém dentro de transporte, te chora, só medo chega a trabalho para morrer, de afronta com um ser humano, de afronta com o colega de trabalho, de afronta com o colega de trabalho, bom, mocinho, muito alguém no trabalho, de, e um Luxemburgo, de apanha depressão através de colegas. Só que muito alguém, que tá pensa, mas tem alguém que se, se o trem de trabalho me tá matou. A minha vida fica tá pensa, modo que uma pessoa tem um coração de que lá. Já olha pessoas dentro de trem, coluneta no olho, lago tá baza. Pensa que a gente trabalha em frente, em frente com o tem um menino que é pro chefe de equipa e que é muito gosta de mim, que ele que lá, e faz de frente com ele. Tudo que será aquela pessoa. Vamos ver naquele mundo que não está em cima. É aquele que o cima que te apanha. Um dia está passa muito mais mal que aquele. Pessoas que te confrontam alguém no trabalho, é pessoa que é infeliz dentro de casa. Pamodi si bo é felis dentu bu kasa la undi ku ta deta, ku ta diskansa, ku ta paga renda, bu ka ta fase algen tantu maldadi nau. Pamodi bu sabe kuse ki é felisidadi, bu sabe kuse ki é surizu. Mosinhu, imajina dja N oja pesoas ta txora pamodi la undi bu ta trabadja bu ta buska pon, bu ta bo bu ta tene medu pamodi si N kore di kore trabadju mo ki N ta sustenta nha fidju, mo ki N ta da nha fidju kumida. Ma ten pesoas ki ka ta pensa na kel-la ma bo ten fidju, ten pesoas ki ka ta pensa ma bo ten renda pa paga, ten pesoas ki ta kre odja-u kada vez ki bu sta na merda pa fika más na merda. Mosi, ami N ta konta nho verdadi, mosi, tardi ki mi dja N sta na Europa, N sta pode fla 14 anu na Europa, nunka N ka xinti pa N fla pa pa un pesoa pa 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 N konfronta pesoa na trabadju. Dja N trabadja dja N trabadja na Inglatera na Inglatera ki na kel trabadju ki N ta trabadjaba i xefi grandi Era nha namorada, ami N ta faseba kusa ki N kre, N pode faseba kusa ki N kre. Tinha pesoas la ki nu ka era amigu propi, e ka mutu gosta di mi, ki si N kre faseba pa se trabadju, mosinhus, mosinhu, kusa mas tristi ki ten na mundu e pa odja un mai ta txiga kasa o un pai ta txiga kasa ku lagua na odju pamodi e tradu di trabadju pamodi gera N ka gosta di bo. Imajina, mosinhu, bo bu ka sa ta, bu ka ta, bu ka ta maltrata so kel pesoa ku bu ka gosta del, abo a ta maltrata un familia interu. Aves pesoas ku ta kre dizeja pa sai di trabadju, bo ka sabi si e ka el ki kabesa di familia, bu ka sabi si e ka ten fidju duenti, bu ka sabi si e ka ten mudjer ki ki e difisienti, bu ka sabi si e ten mai ki ta dipende del. E pur isu ki a ku ta tenta tra un pesoa di trabadju. Mosinhu, pensa na bu fidju, pensa na bu kabesa, pensa na mesmu kusa ku fasi, pamodi tudu xefi ten mas xefi. Bo ta ntende? Pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu, mosinhu, antis di nu fasi algen maldadi, Nu pensa tanbê si nu fasedu mésmu kuza. Pamodi, mosinhu, imajina u ta un algen ta sai di déntu si kasa, ta sai ta poi mininu na skóla, ta poi mininu na skóla. Alvês bu ta tene maridu duenti, alvês bu ta tene mudjer duenti, alvês bu ta tene família ki ta dipende di bo. Pa monti di nos imigranti, ten un kuza ki N ta krê pa nos tudu nu sabe, mosinhu, nos monti di nos. Kantu ki nu ta trazedu di Kauverdi, alvês un monti família ba pista dinheru pa nu nbarkadu. Alvês otu família ta tra konomia ki tinha pa ben ku fidju. Kalku é na kenha? Kalku é na nos ki sta li na Europa ki família ta sta na Kauverdi ta tene kalku na nos. Si gosi ta da un kazu ki ta moredu, é bo ki sta na Europa. Gosi ta da un kazu ta mestedu un kusa, é bo ki ta sta la pa djuda. Sertu? Pamodi ki nos nu ta nos nu ta ben dja N odja kabuverdianu xefi ta trata pesoas, ta trata purtuges dretu. Ta tratanu mo ratxa ratxa kadera. Bo ta ntende? Pur isu, mosinhus, na mundu ki nu sta li, nu toma atenson ku tenta tra pon di boka di un pesoa, di boka di un familia, pa nu pui na boka di otu. Dja N odja pesoas ta txora! Dja N odja pesoas na Lixemburgu ku dipreson. Ami, pesoa dja konta-m, ten mudjer ki fika ka prontu traves na maltratus na trabadju. Maltratus. Munti algen ka ta papia. Mosinha, mi N ta trabadja ku nha purtuges, nu ta diskuti sin, ma mi grita ku mi N ka ta sta ningen. So grita ku mi N ta fla, eh, para! Si bu sta xatiadu, N ten kasa, N ta bai, N ta buska otu trabadju. Pamodi monti di nos ki ta sta na Luxemburgu, na Fransa, na Purtugal, na Europa, nu ta vive aves un infernu dentu di trabadju. Ten un monti ku ta oja na stason ta trabadju ku rostu sima besta, ku rostu karegadu, ku ta pensa maridu sa ta da ki na el. Ma nau, é medu txiga trabadju. N ten pesoas, ta ten un pesoa na trabadju, mosinhu, ta ta pui un ta pui más di 30 pesoas na konfuzon na trabadju. Senpri ta ten un diabus ki ta sta na trabadju pa da pesoa atrazu. N sabe ma ami N ten, abo ten, kel-la ten, kel-la ten. Senpri ten un pesoas ki ta da ma el é midjór ki bo. El ki tra ma el ki ta trabadja dretu, ki tra. Nau, mosinhu. Nau, mosinhu. Inda kantu N txiga na kes parti más puzitivu ki N ta krê pa nos tudu pa nu intende kel parti li. Djon, bu ta odja, mosinhus, kel vídiu li N ka fase, N ka faseba el di noti, má N fla N ta fase sédu pramanhan pa tudu pesoas ki ta ba trabadju pa nhos partilha sédu pramanhan. Mosinhu, N kontra ku minina sédu. Ku si luneta se sta xintadu si Algen ka ta pui rostu na txon sedu si mesmu algen ki ten familia bon na si tilifoni nton el tene 2 mi na si ladu el fla Nelson nton ya bu video manenti ma sabo nunka ka fasi video di pesoas ki ta fronta na trabadju mosinhu aves bu ta sai bu ta sai bu ta labanta di riba bu kama a ku ta labanta ku tra mon na testa pa rasta pa pa bai Deus sa ma ten kel kolega di trabadju ki é mas pior ki diabu. Ke mas pior ki diabu, ma pior ki diabu. Ami nha nkonxe mas di 7, 8 pesoas li na Luxemburgo. Pamo ten un kusa ki nos kaverdianu nu ten, nu gosta di mostra pesoas, nu ka ta mostra realidadi ki nu ta vive. Un monti pesoa gosta di bu ta férias, bu ta vive un infernu li na trabadju. Dja N odja, N trabadja ku kolegas di trabadju propi, N trabadja ku mos kabuverdianu, nu trabadja juntu, mos sai di trabadju ka ben mas. El fla, Nelson, N ka ben pa N ka mata kel algen. E rapasinhu N ka ta fla si nomi, rapasinhu grandi propi, nen ka pikinoti. Ora ntende? Por isu ki N fla un monti di pesoas, nu ta oja pesoa la, nu ka ta sabi, nu ka sabi kuse ki sa ta pasa. Ten, aves nu ta papia so mas di omi ka trai na mudjer, di mudjer ka ta sufri ku omi, ma aves nu ta sufri la undi ki nu ta trabadja. Bu ta labanta sedu ta trabadja, ten kel xefi ki é sima merda, mosinhus. Na mundu ki nu sta li nsin, mosinhus, na mundu ki nu sta li, su ten fe na Deus, bu ka ta fronta. Ten un monti algen ki ta trabadja, mo xefi ta sanha nel, ami N pasa pur isu, abo yo pasa pur isu, ten algen ki ta pasa, mosinhus, ka nho seta nun xefi pa fika ta manda na nho pamo é xefi. Ten un monti algen dja N odja kabuverdianu xefi, mosinhu ta djobe ku rostu, ami N ka ta trabadjaba kos, mi N ka ta trabadjaba, N ka ta trabadjaba na ku kel na ku na trabadja na mesmu inpreza, N ta fla xefi kabuverdianu, kabuverdianu el é xefi, el é xefi di otu ekipa, ami N sta, el é konfundi-m. E konfundi-m propi. N da kel vídiu li, N kre fase-l na kantu ki N staba na obra. N ata N fase-l pa pa es para. Yo, yo li, pamodi el xefi kauverdianu, el xefi kau, nhu so kauverdianu, e ka tudu, ma su ten kauverdianu na ke ki puru xefi, ta fika sima un dimoni. Pur isu ki aves nu ka ta dizeja pa un buloku da riba boka, ma txeu ora su larga un buloku riba kabesa, ka nada mal. Pamodi ten un monti, pamodi el xefi, el pensa ma mi. Ma mi é si, ma mi é si, ma mi ta trabadja, mi ta trabadja na si ekipa, ekipa, ten ekipa ma ten várius tipu. Só ki mi ta trabadjaba na otu ekipa. Mon si dja ben. Eh, olha, nton, provision. Ya, ya, ya. Eh, li ka ten nada a fazer vídeos, li ka ten nada a ver. N fla konpa, yo li ba só tirei na kadera, moço. N fla, wa ta papia ku Nelson di ki jetu, ku ta papia ku ku bu palhaço trabadja ku o não. El fla, el fla, não, bu ka trabadja ku na nha ekipa, mi ka trabadja na, si N trabadja na ekipa, bu ta mexe ku mi, N ta dau ku martelu. El fla, Nau, mosu, bu ka ta papia. N fla, Bo, N fla, N di vídiu. Kuse ki vídiu ten aver li sin ku trabadja? N fla, Abo, ta trabadja. Bo ta trabadja, bo ki dize, bo é xefi, o ate N da, ma bo é ki ta manda li sin. Pur isu ki N fla, mosinhu, ki Dios ka ta durmi. Oxi é tradu di kes trabadju di na Luxemburgu. Ta da mi é xefi, ta trabadja, ta trabadja na otu ekipa, na un ekipa ki N panha asidenti. Mo ke mos, mo i ta djobe ku rostu sima ki, mosinhu, bu ta oia mi algen infelis dintu si kasa. Bu ta oia algen infelis dintu si kasa propi. Pamodi si bo é felis dintu bu kasa, kel mesmu kusa ki bu ta fase ku trabadjadoris, é mesmu kusa ku pudi fasedu ku mudjer tanbe. Bu ta kontenti? É kel amor. Bo ta matrata, ta matrata. Bo si, N trabadja ku kauverdianu, N sabe ta nha vida, ta sta Luxemburgu, é ki nu trabadja ku otu rasa. Mosinhu, ta koba, ta koba, ta koba. N bai na un purtuges, pake mare N ka ta bebe, ma N sta nha forti. N ba na un purtugês, purtugês fla si, el fla, oh, ma rapaz ta txoma mo di buru, mos sta ta fasi, ta fa, sabe, ta fasi kel buraku ku, ku, e, e, ku, ke kusa ku ta fasi buraku ku martelu, ku martelu pa pudu fiu di lus, fiu di agu, mo ke mos ta txama, ta txoma mo di buru, ta txoma mo di buru, N ka, man, N kumesa persebe, dja ten, kel-li dja ten uns anus, N fla, oxi N ta fasi kel vídiu li. N pergunta un purtugês, ta un purtugês fofokeru, purki purtugês maioria é fofokeru. N ta fla si, ma kel-li ka ta, nan, N ta fla ke ki é verdadi, maioria é fofokeru. Mi amigu purtugês es ta papia txeu. I N ba na purtugês, N fla, Oh, tu és kabuverdianu, tu és tão forti asin, tu dexa o karalhu ta anda te dizer pretu do karalhu, ta kumesa manda boka. Nen se ka fla tudu, e dje ka fla mi, dje ka fla tudu. Pamodi ten munti nos kabuverdianu, nu ten forsa. Kabuverdianu ten forsa na kadiera. Nu ten forsa na obu, nu ten forsa na briga, nu ten forsa na tudu. Ma so ki nos é ka umildi, nu ka ten umildadi ku kunpanheru. No nu ta matrata, nu gosta di si N pode ten bon trabadju na nha trabadju, N ka ta fla-u pa bu bai pa trabadja pa bu ka ganha ben. Ô ntende? Pur isu, purtugês é un rasa trabadjador, ma e ka ten forsa ki nu tene. E ka ten forsa ki nu tene na kadiera, ka ta pari sima nos, ka ten leti sima nos, ka ta briga sima nos. Nos é besta, so ki nos, si nos era unidu ku kunpanheru, oxi major nu tinha maioria di trabadju ki sta li era kabuverdianu ki ten, ma komu nos é ka umildi ku kunpanheru, nos é runhu ku kunpanheru. Bu ta na ten kau ki ten bon trabadju, sabi di pu kolega di, sabi fla si, Nelson, la nha trabadju la ta meste di algen, ma es ka ta punu. Si puna, si puna trabadju, e ta maltratau. Oji, gaju ta maltrata kel gaju, kel gaju ba trabadju ka ben mas. N txoma, N txoma, N fla purtugês, kuse ki el ta fla? Purtugês fla si, E la undi ki N panha asidenti na brasu fla. I N fla purtugês si, Ola, sinhor Juzé, anda ka, o ki ki ku rapaz, o rapaz é fransês. N fla, o ki ki rapaz, é fransês ma axu ki é otu rasa. N fla, o ki ki rapaz anda li a falar? O rapaz ta dizer ki esse trabalho é trabalho de preto, é trabalho de, é trabalho que o rapaz é um burro, é alto, mas ele é burro, isso, mas aquilo. N txoma rapaz, N txoma kel moço. Djo nen ka sta li mutu tempu. N txoma el, N fla, N fla, fla rapaz, ma si mi N sta na trabadju, ke fla-m kel-la, ma N ta dre-l ku martelu ô ku N ta dre-l ku bloku, ma N ta mata-l. Nunka más kel mô ba kasa ka ben más. Odja, bu ta sai di riba bu kama. Bu ta dexa bu mudjer pa tras ku bu mininu, bu ta ben bu ten ser un juriadu dintu trabadju. I tanbe, dja N papia di trabadju kel inda ka basta. I tanbe ten kes omi ki nu ta oia ya stika se rostu na kafe ka ta kasa, pamodi ta ba trabadju, ta sufri na trabadju, inda ki txia kasa ta afronta ku mudjer dintu kasa. E kel la ku ta oia algen aves ta mata kunpanheru. É kel la ku toi algen aves U toi omi aves ta pega na fuma droga ta pega Bru ta fla ta fla no ka sta ningen ma dja perde mudjer pamodi aves maioria di erus sta dintu nos kasa maioria ku toi pesoas sta bai nervozu pa trabadju ta ben ta panha si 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 sufrimentu la dintu kasa ta trazi pa trabadju ami sima mi Ami nha patron pode oia nha videos, ten fofokerus ki pode oia, pode fla, N ka xinti medu. Ami aves nha patron, mosinhu N ta konta nha fla, uniku patron na nha vida ki N trabadja ku el ki nu mal nu ta persebe foi kel li. Alen nu ta diskuti na trabadju sin, ta ten un ora ki N ta fasi un trabadju eradu, ta ten un ora ki N ta sta na tilifoni, ta ten un ora ki N ta sta si ki el ta papia ku mi. Mas aki mi N ka ten rezan, el ta papia ku mi. N ka ta risponde, ma N ka ta dexa-i kontinua i ta koma-m. Pamodi, mosinhu, ami, ami é un pesoas, mosinhu, ami N ka di konfuzan, ma ami si sai na konfuzan, si N kre mata, N ka rapende. Pamodi, sima sta li, ami N ka gosta di algen ta grita ku mi, ma ami N gosta di grita, ami N ta fala altu. É úniku pesoas ki, ki N trabadja ku el na mundu, na Europa, ki nu ta da más fixi, más fixi, más fixi. Sima sta li, el ka gosta pa txia trabadja atrazadu. E ka gosta pa sta na tilifoni txeu. So kila ki ka gosta, ki ki nha patron ka gosta. Ma gosi bu pode tene un kusa fasi, bu pode fla nha patron, oia, N ta sai mas sedu pa N tene un kusa fasi, ka ten prublema. Oia, N ta N ta ba un feria, N kre isu, ka ten prublema. O kontisi un kusa ku nha familia, ka ten prublema. Ma trabadja bu ta trabadja, trabadja bu ta trabadja. Mas, asi sima sta li, aves un poku kusa pa e grita, N ta fla, no, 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 si e pa grita N ta ba nha kaminhu di kasa. N ka sta li pa mi aguentau bu gritu. Ami dja N trabadja ku xefi ki e un diabus. Ki txoma é un purtuges N ta trabadjaba na Juvinal o karalhu o kusa N ka ta lenbra e a Juvinal ku N trabadja na ki N trabadja N trabadja ku mos mosinhus ten kes xefi ki é sima xuxu ki é sumuladu tudu kusa ku fla bu txiga 5 minutu atrazadu ma nunka ki bu ki bu ki bu txiga ku sai di trabadju dipos di ora E ka ta txoma, e ta fla. E ka ta txoma, e ta fla. So ki mi, na kes trabadju N trabadja, N fla, N ka ta sai di kes trabadju pamodi anti di N mata algen pa sai di kes trabadju. Ten ke pesoas ki ka ta grita ku bo, ka ta fasi nada, ma kes pesoas, tudu kusa e ta txoma xefi ta fla. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Gosi N ta bai na ke parti mas interesanti pa munti pesoas. Dja N trabadja na trabadju, N ta oja otu pesoa ta diskuti na trabadju sedu parmanhan. Mosinhus, nin munti nos kabuverdianu nu ka sta ma trabadju é sagradu. Nos munti nos kabuverdianu nu ta ba trabadju so pa no ganha dinheru. Mosinhu, trabadju é sagradu. Si bu sabe ma trabadju é sagradu, pamodi é la ki ta ben pon di bu mininu, é la ki mas tardi bu ta da forma, é la ki bu ta atxa dinheru di ba feria. Munti di pesoas sa ta leba prublema pa trabadju. Ami aves N ta pasa pa mi ta trabadja kada nunsiu, bu ta pasa bu ta odja pesoas sta na grupu. Mosinhu ta diskuti, abo bu ta tene un prublema la na kasa, na vez di bu rizolvi la na kasa ku bu mudjer, ma kel-la bu ka ta fasi, bu ta rizolvi ku kolegas. Dja N odja pesoas ki tene, ki sta na siparason, N ta lenbra mi sta na siparason ku mudjer, i N ta fla li sen verdadi pa fla, N ta fla, N ta torna fla, da vega ka bu meste obi, bu sta li, i makaku veju i pretu da mudjer kobu. So ke pretu é ka kauverdianu, mi N kre pa era kauverdianu. Mo ke mos dodu li no trabadju ki kore ku mo di interimi te suiti. So ki mi N ka sabi, mi N ka sabia, trabadju no trabadju juntu. Mosinhu é duedu ko kusa. Mosinhu si ten duedu é kel li, si ten maguadu é kel li. Gaju el ta sta usa ten munti purtuges. Purtuguês, Munti omi ki ten mudjer dintu kasa ki ta trabadja pa mata kabesa pa fla ma el tene kasa na Kau Verdi ta ta trabadja sabadu ku dumingu tudu ta skese di mudjer dintu kasa. Mosinhu, ami N trabadja un anu na nha trabadju li. Senpri nha patron fla si N ka trabadja sabadu, senpri N didika sabadu pa N tra pa nha mudjer, pamodi nu ta mora nos dos. Ami N ka pode ta trabadja, N ka pode ta ta trabadja di sugunda a sabadu ki N ka ten tenpu. Pa pesoas ki sta na nha ladu. Kel-li é un kusa ki mi N odja-l dipôs ki N sta ku kel mudjer di tras li. É ka pamodi pa bu fla, mi N ta fla ke ki é verdadi. Pamodi a ku sta ku un pesoa ki ta da-u amor, ta da-u karinhu, bu ta xinti trankuilidadi. Ka pamodi ma nu ka ta briga. Ma si nu ta ten algen, nunka ka fla nessa ku trabadja sábadu. Ma mi bu ta trabadja sábadu N ka ta rikisi na mesma. Trabadja sábadu N ka ta N ka ta fika más riku. Un anu nunka N ka fla nha patron. Senpri ten trabadju, N fla nau, N ka ta trabadja sábadu pamodi N ten ki da ami sima nha mudjer ta i sábadu el ka ta sta na trabadju, el ta trabadja sábadu sta na kasa, N fla nau, dinheru di dinheru di sábadu nu djunta nu sai nu sábadu nu ta sai nu ta pasia nu ba un feria nu ba pa li nu ba pa la, pamodi monti di nos omi. A ta trabadja ku dia dimingu ku tudu. Kuse ki u atxa un mudjer ta fase na kasa? E ta fala na internet ku otu omi, makaku beju ta bai ta bai ta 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 afroxa kaixinha ta kume. Pamodi abo si bo bu tene mudjer dentu di kasa, abo ta trabadja, bu ta trabadja pa ke? Bu ta trabadja na obra pa rikisi? Nun tempu na mundu omi trabadja na obra ka ta rikisi. Omi pa trabadja na obra pa rikisi pa kuse? Omi pa istu e, trabadja ti bu koka su ka fasi nprestu na banku pa fasi kasa na Kau Verdi bu ka ta fasi. Bu ka ta fasi. Pa munti algen ta pensa trabadja, bu ta trabadja sugunda a sabadu pa risibi 4 mil eru, bu ta gasta 12 mil italeru. I amanti ku ti la kau feru ten ki ta manda, mininu ku ten ki ta da. Un otra ki si otra ku si mori si u ka fasi nprestu na banku. Munti algen ta fla, munti algen, N ka ta papia na rikisi pamodi mi N ka mesti rikisi, mi N kre vida boa. Joli, ta trabadja di sugunda a ve u trabadja sugunda, nha omi trabadja sugunda a sugunda. É sima kazu di nha di nha broda li, ta trabadja di sugunda a sugunda. Pa N fla nhos un kuza, nhos pensa ma mudjer me, mudjer é ser umanu mosinhu. Mosinhu, tudu omi ki sai di trabadju, ku trabadju bu ta sai 6 ora di manhan bu ta txiga kasa 6 ora di tardi deve 7 ora. A ku txiga pa toma banhu, pa pa bu sta pa orma fala ku familia, 10 ora, a 40, bu ka ten tenpu di mama bu mudjer pitada ben mamada, bu ka ten tenpu di txupal mama ben txupadu, bu ka ten tenpu di oia kor di kasinha ke te bistidu, bu ka ten tenpu di pe pe ama dansa pa bo, bu ka ten tenpu di di sta ku bu fidju, pamodi munti no munti pesoas a ta trabadja pa mundu. Mosinhu trabadja di sugunda a sexta, sabadu, labanta me dia, panha bu beia, Nhos panha, nho ba fase un konpra, nho ba, nho ba toma un kafé, nhos papia. Pô sta mu tene mudjer dentu kasa, mas un monti pesoa ka sabe kel-la é kuzê. Monti pesoas ka sabe kel-la é kuzê. Monti pesoas sabe trabadja pa te kasa na Kau Verdi fitxadu ô pa família toma konta del ô pa tene bon karu, ma bo ka ta vive vida so, bo ka, abo ka sta kuse, bo ten mudjer dentu kasa, mudjer i ka ropa ku sapatu, ka bota di trabadju ku ta, ku ta pui na pé. Ah pamo ki aki é modja. É por isso ki mosinha vê bu ta dura ku sabe munti pessoa ka sa kuse ki é mora. Munti pessoa kre ben pa Europa pa ben pa txia pa trabalha a vez ta more nem reforma ka ta ten. Mosinhos é sima sta li nunka mudjer ka fla nessa ku trabalha sábado. Ami ultimu dia li ki na trabalha sábado pamodi n ten mininus ku ta meste manda un festa di natal ka tra pa manda tudu di un bes bu ta tene bus konta pa paga bu ta ten bu dívida pa paga n fla n ta trabalha sábado mas féria n ta buska féria na janeru ki na ten féria n ta buska kodi bai. Bu ta ntende? Pamodi na mundu ki nu sta li sin, nu ten ki ta sai ma kel pesoa ki nu ten. Ten un monti mudjer ki sta dentu kasa ku omi, ma nunka omi ka fla kunpra pasaji nu un feria. Nu ba Turkia nu pasa un fin di simana, nu ba Purtugal nu pasa un fin di simana, ma senpri es es ta bisti es ta bai. Agora bo, pa N ba na kel kazu di. Kel makaku beju, kel ami ki pidi praga propi, N ka rapende pamodi N pidi praga. Kel mos é runhu, é runhu. Mos si, kel mos so N ta txomadu pa gabineti, N ben larga kes trabadju propi. N tinha kontratu, N ta ganha dretu, N ben larga kes trabadju pa N ka mata algen pamodi N ka konxeba nha netu inda. Bo ta intende? Ta na na trabadja trankilu, ami so N ta txomadu, omi ta fla, Nelson, bo é trabadjador, mas bo ta dia bu txia fora roda, ta dia bu txia fora roda, kantu trabadja bo pidi kasa. Porra! Ma N ka ta fla di ken ki fla pamodi. Ami munti di patron ki trabadja ku el ta atxa ma mi ma N ta grita, ma mi ma N ta briga. Ma sin, ami nha vos senpri é altu. Ami pesoas ki vive ku mi, ki vive ku mi, e ten ki ta tura ma mi N ta papia altu. Ami gosi no ta papia dja, ami na da kobu N ta grita, N ta txoma kimenta. Na mo ka N ta pupa. Ami avia vizinhu ta xatia, N ta fla, ami N ta da kobu tudu dia. Ami nau, ami N ka ta trabadja sima nho nau. Ma ka gobe ta trabadja. Di sugunda a sabru, di sugunda a sabru na nos trabadju, ami ta trabadjaba dos sabru pa mes. Na traba, i na kes trabadju, N ta trabadjaba dos sabru pa mes, pamodi u ten ki ta trabadja pa feria. Dos sabru, nau, un sabru pa mes, pa, pa, pa dau pa, pa, pa feria, pa feria pa u ten 30, pa u ten kes dia di feria konpletu. Tudu sabi. I gaju, gaju é kes omi pikinoti ta trabadja sima diabu. Ma es ta skese di pitada ma mudjer, ma pitada tanbe é, é un obra prima. Abo pitada di mudjer di noti bu ten ki ta da kobu. Gaju ten mudjer bunita, ten pilon di kasa, vida sabi, ten do filha. Ma gaju ba muda un angolanu frenti si kasa, minina ta oia gaju koion gros pa entra ela ku el. Gaju ta trabadja sugunda, sabru. Dia dimingu e ta fase abrikola. Abo ki tempu, mosinhu, ka ten amor ki ta tura kela. Mosi ta fladu amor en sima di tudu, mas nho fla ma mi ki fla, é mintira ku konta. Amor, amor é sima un planta, si bu ka rega el ta seka. Amor é sima miu, si txuba ka txobe, ka ta nasi. Nton, portu ki N ta fla mosinhu, nos tudu ki tene mudjer, N sa mas ten un monti omi. Ki si tilifoni mudjer ka ten kódigu, munti mudjer tilifoni ka tene kódigu. Nton nos tudu nos é kornu. Nhos fla, é mi ki fla, tudu omi ki ten kódigu sukundidu, ami kantu tanbe ki N tinha kódigu sukundidu, é kornu ta bai ta ben. É tanbe na omi ku mudjer. Abi, abo aku ta oia mudjeris. Ku tilifoni ku kódigu ki omi ta deta ku tilifoni dentu kaixinha ô tilifoni ta baxu tapeti dja N ka da konta. Omi ku tilifoni omi dja ba mudjer pe omi la kasa ma na poi tilifoni pui tilifoni dentu sanita iPhone 14. Mosinhu mosinhu pa longu sa munta algen ka sa kuse ki é amor ka sa kuse ki é pas. Mosinhu aku ta vivi ku pesoas ki dja no ta sukundi no ta sukundi kusa ki ta da gera abo nunka ku ka ta ten pas na bu vida. Ma kel-la N ka ta fla pa bu tra kódigu. Kada algen ten u ten relasionamentu, u ta leba-i sima bu kre. Si bu kre leba-i djuntadu ku dos omi, ku tres omi, u ta leba. Ami oxi N ta da konsiju pamodi nha tilifoni ten kódigu sima ami, nha mudjer ten kódigu. Mi N pode deta, N pode mexe na tilifoni. Pur isu ki N ta fla munti algen, nhos kuidadu ku manda mensajen. Nhos kuidadu ku manda mensajen pa algen pamodi mi N ten nha família. Pamodi enkuantu ki N ka toma nha juís, N ta faze kuza ki N kre, má dipôs ki N kre sta na nha pas, pasadu fika pa tras. Pasadu fika pa tras. Ami gosi N ka pode txega kasa gosi nin sin. Ki nha mudjer, nha mudjer ka ten seka ku internet, txeu ka ten seka ku internet. El é si kusa di unha, kusa kusa, kada ki pessoa ten seka ku si cenas. El é ka pessoa ki ten seka ku nada. El el ten seka kusa dipôs, asi, ka ten, ka ta fla pamodi el ka ten seka kusa internet sima nos nu ten seka. Ami N ka ten kódigu di tilifoni, si tilifoni ta laka na kasa, ami ta sta la na kasa, fasi konpa ta tilifoni na kasa, ku ami N ten kódigu, pamodi ki mi N ten ki ta sukundi? Pamodi ami é garanhon, ami ami é últimu bolaxa di pakoti. Mosinhu, si algen da-u ruspetu, bu da. Oxi N ta da konsedju pa un omi ku ta odja ka ta dentu kasa so prublema so injustisa kel kila a ta ben mas na tilifoni. Pa mi N konta nhos storia di kel mol li kel mol li mi ki pidi praga N pidi praga pega fla bo ten algen ki é mau ten algen ki ten maldadi dentu korason ten algen ki ten un maldadi ki é fora di kumun pamodi bu sin aki bu ta trabadja ku pesoas bu ka ten nada dan ami trabadja pa N trabadja pa N resebe abo mi su tran di trabadju Bu ka ta ganha kel dinheru. Un monti di pesoas sta ta sufri na trabadju. Agora, un monti di pesoas sta ta nase pa sufri, ta sufri dintu si kasa, ta panha sufrimentu di dintu kasa, ta leba pa trabadju. Oja, ami N fronta ku kel omi, N fronta ku kel omi, N fronta ku kel omi, N fla, omi, un dia bu ta xinti na pe. Pamodi kel kusa ki bu simia, é kela ku ta panha. I oli, mi na kel, kel mos, fasen, fasen intriga ti ki N sai di kes trabadju. N sai di kes trabadju. N fla, Deus ta djuda ki un dia bu ta pudu kornu ku pretu. Mosinhu, ten munti omis, omi ki sta ku 50 anu, ki tene mudjer ku 40 anu, ki mudjer sta ku kadera feru feru. N ata fla nhos tudu verdadi, te kadera feru feru, te, te bitar inbordiadu, ten munti, mosinhu, ultimus tempu li sta na Lixonburgu, ten ultimus tempu li sin, e kexa dintu di transporti, mi na ta fla Nelson, 4, nha maridu ten raiba di bo pamodi bu ta fasi video, pamodi omi, omi ka ta da mudjer kobu. Ma mudjer ka pode da obu pa fora pamodi bu ta fla e puta. Ma omi pode da. Omi ten prublema na da ku obu dintu kasa, ma prublema pa da ku obu pa fora ka tene. Ka nada kume. Nhos odja, nhos odja kel é kafé sedu ki ben pa manha. Ma ka kume ai, tin sai di trabadju. Mosinhu, mi, nhos sabe ma mudjer ta djobe omi riba kodjon. Sama ten kel omi ki é si mas o menu korpu xeiu si, a ki bisti kaison, Zé Kadiabu ta ngorda na kaisa. Pamodi a ku tene mudjer dintu di kasa, mosinhu? Ten un konsedju ki N ta fla tudu algen, Mosinhu, é sima bo bu ta kre tene amanti pa fora, pa nhos sta dintu di karu, pa bu ta pasia, pa bu ta koi xopi, pa bu ta dai ropa. É sima bu ta kre a ku tene mudjer dintu kasa, a ku ten otu mudjer pa fora, nhos ta bai diskoteka, bu ta bai bu ta dexa kel otu koitadu la na kasa. Koitadu toma konta di ropa, koitadu ki ta paga renda aves, koitadu ka ku sta duenti ta toma konta di bo, koitadu ku ta mura aves na si kasa, koitadu sta la xintadu ta sperau pa kel ki debe. Ma nunka nu ka tra kes pesoa valor. Kel na rua nu ta paga. Dinheru nu ka tene pa nu djuda kel dintu kasa ki nu ta la senpri pa nos. Ta la senpri pa nos. Kel la é un parti interesanti. Mudjer nhu ba ta partilha. Ma video li video li nga ta dexa. Bu ta oja mudjer dintu di kasa ta sufri. Fai ta dobu dintu kasa. Ta sufri, bu ka ta buska mininu na skola aves, ta sufri i ave falta di ruspetu, ma mudjer pa fora ku ta tene, fin di simana é diskoteka, ropa bu ta kunpra so na grifi i vida boba pa fora ten tudu di bon di midjor, ma kel ki bu ku fla na tristeza na saudi na morti ki nhos kasa ta sufri dintu kasa, kel ki bu tra. Pa nhos vive djuntu, ta sufri dintu kasa, kel ki nhos ten dintu kasa ki é mudjer propi, ki bu ka ta kore risku di panha duensa, ki el ta ruspeta-u. Ku da oba é so kuarta-fera, kinta-fera pa diskansa, pa ke ku ta pega sesta-fera. Tudu fin simana ta ba pa Fransa, ba da kobu la Fransa, bai ben, aves konta mintira ma kasa ya mora la Purtugal, ba pa Purtugal. I aves konta mintira ma karu la Kau Verdi ma ratu dja kume, ki otu omi nen mintira ka sa konta, ki ami aves nta fika ngratu modi ki mudjer ta seta, mi na fla omi ku keli gosi ki ben pa ideia, bum keli gosi ki ben, ami ka ta nimora keli mas, makaku rei fla si mudjer ma keli mandadu mandadu mensaji propi la trabadju. Sa sa txoma si mudjer di amor. Mudjer mostra más di 50 mensaji ki é só géra. Mosinhu, nos nu kuida di mudjer ki ta ten dintu kasa, mosinhu. Nos nu kuida pamodi gosi di nsinu nu ta ama duensi. Pamodi sta un munti duensa mufinu ki ya ben. I tanbe N sa ta fla un munti omi ki nhos sa ta Kau Verdi. Nhos toma grandi atenson pake kel li é un nobidadi ki N ka kre pa nun nhas fans o nhas indimigus pa txoma-m pa fla-m. Mosinhu, dintu Kau Verdi ya aumenta más di Más di 10 mil pesoas ki tene ki tene sida. A ta ben dizembru nhos ta toma féria. Nhos pode toma nhos xibiotu, nhos bai, nhos da kobu ti nhos falta, mas si nhos ben pun un mulher dentu di Europa di duensa ki txoma-m fla-m, N ta ama-du, N ta mata nhos. De viaji N ta ama-du, N ta mata nhos moku, N ta fla nhos asi pa nhos sai di mundu. Aki Kau Verdi sta xeiu di duensa. N ta fla nhos, nhos toma atenson aki nhos ba Kau Verdi, nhos bai nhos ta Nho da nho konpora na kabesa, nho da nho xibioti na kabesa, nho da nho kusa, nho bai nho ba munta minina sen kamizinha, nho panha duensa, pa nho bai pa nho pui koitadu li. Koitadu li ta sufri faita di obu, koitadu li ntudu ropa ta trabadja pa mata kabesa paga renda, koitadu li ta toma konta di nhos fidju, otu toma konta di fidju ki nen ka di sei. Nho ta kau di nho so pamo nhos e garanhon ta bai pa panha duensa pa nho pui koitadu dentu kasa. Kel li goia txeu pa mata, pa mata tudu mudjer nhos, nhos obi mudjer nho ki sta li. Nho fla Nelson sta li. Nho fla nho nho manda un fixi. N sta na da polícia na da konselho. Nhos tudo mudjer ki sta li, N ka ten fla un kusa pa nhos. Ki ten marido ka ta leba nhos féria. Ki ten marido dintu kasa ka ta leba nhos féria. Ki nhos tudo ki sta li, nho pun kurason li, nhos ki ta ba kau, ki nho marido ta kau verde, nhos ta fika li. Nho ta fika li. Aki ben di Kau Verde. Dja N sa un monti di nhos aki, aki mudjer ba Kau Verde. Marido ba Kau Verde ki bai. Ai, nha amor, na maré ki dinheru ta kaba, ta txoma nho di amor, ki amor ka txomau tenpu antigu na bida. Dja N sa ma nho sta un kontentor di tola. Dja N ka sabe livru dja da tenpu antigu na vida. Nhos obi kuza ki N ta fla nhos. A ke ba Kau Verdi, ke ba munta, te es farta. A ke txiga Europa, nhos fitxa kaisinha. Nhos kunpra kaixinha di feru, timenti ka fase análise di sida, ka nha da pitada. Dja N da nhos konsedju antis di es ba Kau Verdi. Dja N da nhos konsedju. Si nhos ka obi. Novidadi ta kori. Obrigado, obrigado. Tudo, mocinhos, kel-li, konselhu ki N ta da li, monti di nos omi aki na fera di Kau Verdi, nu ta bebe a mas, ke ki ta txera ta txera mas, ke ki ta da xibio ta da mas, ke ki ta mama pitá ta mama mas, pamodi wa feria. Mas toma kuidadu ku duensa dentu di tarafal. Ku praia ku somada tene duensa te sida ami nha ta sigui tudu kel parti la pamodi ten uns un minina ki el el trabadja na kel kusa li el fla Nelson dintu Cabo Verde tene duensa te duensa sida kada vez sa ta aumenta so milital pa frenti pa txiga pa ba mediku pa mediku ta katxas kadera pa tra tudu sangi ki sta dintu kadera pa otu ki ben ku di Cabo Verde pamodi mosinhu Aves, N ta konta, N ta fla, aves N sta li na nha brinkadera, li sin. N ta, N ta sta li, ami N ka sta na brinkadera, N ta fla nhos verdadi. Sida sta dintu Kau Verdi ata aumenta, ma sta ta aumenta so txeu. Ultimus tenpu li, sida ata aumenta, ma ata aumenta. Munti di omi a ku afera na Kau Verdi, ata munta sen kamizinha, ata fla, mesmu kusa ki N fasi, ki bo yo fasi, ki no ta fasi. Ami oxi N ka ten disidadi di ba Kau Verdi, ba munta, ma N ta ku di meu dintu mon, N ta ku nha pitada dintu mon. Ka ten ba munta na Kau Verdi mas, dja kaba, dja kaba. Kel un ki N tene ten pitada, ten furu, ke si N kre muka furu, e ten furu, si N kre muka pitada, e ten boka, e ten boka, e ten tudu kusa. Gosta di pa bo, gosta di nsin. Ten monti mudjeris, nhos ten maridu ntu kasa, maridu ta ba feria, ta bai ta ba munta toba la Kau Verdi. Mi N konxe un monti propi. Ta bai ta munta toba, ta bai ta munta, inda ka ta mandau video. Omi ta paga mudjeris la praia pa munta, ta koi fora, ta koi pa li, ta koi pa la, tres, kuatu ta munta, ka ta pui kamizinha. Abo bu tene koitadu mai di bu fidju ki nhos é kasadu? Pamodi munti mudjeris, N ta konta nhos verdadi, munti mudjeris ata skese di vive ses vida, ta vive vida di omi. Omi ta ba feria, ta ba da kobu la feria, pamodi munti omi ka ta interesa txeu nau. Si ka toma ramedi, kusa ka ta labanta. Ta bai ta toma kusa, kusa, toma, toma kusa pa rabenta. Ba farmasa bu kunpra kusa pa rabenta, bu rabenta bu begu dentu kasa. I tanbe mudjer djan, djan, verdadi pa fla. Aki omi ba Cabo Verde ke dexau li ke sima ki bo é un armário ke ten dentu kasa ki e ba Cabo Verde dje bai kia ta faita un simana pe ben ki dinheru ya kaba ke txomau di amor bu pega bu blokial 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 i tambe aki omi txia kasa pamodi aki omi dja ba Cabo Verde ki dja ben sen dinheru sen dinheru mani larjan. Ake ben e ten ki ta e ten ki ta mokau pe pe konkistau di nobu pa podi paga renda pa dinheru di paga ka ta da pa pamodi ami n ta fla un kusa mosi. Sima sta li, pa paga renda pamodi dinheru yo ka rabenta. Avê bu ta fika ku dívida Kau Verdi pa manda amanti kel dinheru pamodi ten kel amanti ku ta ki ta kumeu sabi la Kau Verdi pamodi ta txupau ku furu ku tudu i kaba fladu mininu mininus di Kau Verdi dja N ka da konta. Mosa ta kontan el fla nel ta txupau ta soteu lingua dintu furu. N fla logu el ta soteu dinheru dintu kadera tanbe. Logu el ta soteu Zeka Diabu di plasta dintu kadera. Aki maridu txiga aki maridu txiga. Nho ba koi diretu, nho ba koi pa fase analisi. Ma ka nho fase un analisi pamodi un aves ta falha. Pamodi ave bu ta sta dentu kasa ku bu fidju, bu ta manxi, bu ta trabadju, bu maridu ta konta mintira. Pa mi fla di ke mo ki konta mintira. O o o o kombas, e bo si mundu e duedu go. Aves ten txeu konbersu ki aves mudjer ta ka manda nos ki ta kaba ta fase videos. Tudu argen ki ta fase videos. Sabe kuse ki N ta fala. Nos ki ta fase video ki nu ta da xis verdadi. Mosinha mi ta resebe tantu video di omi ka tra mini kumida, tantu video di omi ki trai na mudjer, tantu video di mudjer ki ta kasa ku omi ki ta N ta resebe na txada. Pur dia N ta resebe ki otu nen ka ta responde. Ya gaju e kombina ku amigu la Kau Verde. Nau, pa N ba papu retu. Mozinho, gaju dja junta, nhos, nhos oia, gaju dja junta si dinheru dadi inísiu, pa tudu omi ta trabadja na obra, na medi di, na kel medi ku ta panha féria, pa di 17, 18 ta panha féria. Nhos oia. I mozinho tanbe, obrigadu pa tudu pesoa ki sta ta sta li ta ta N ta kansa-s obidu, ma N ta da un, N ta da konsedju, kenha ki obi, obi. I un monti ta obi, odja, a ki ben di Kau Verdi. N ta da nhos un alerta. Pur amor di Deus mosinhu. A kuba ka obi kensa mo pa nkonta ke di ke gaju. Gaju ami di ke ki ka ta fladu gaju mos konxi minina na internet traves tra i oia mina bunita sigi minina pa nkonta nhos kila kusa ke pasa ku nos tudu omi sigi minina mosa ta mosa junta si dinheru da di tempu ke ta ka oferta ma aves aves ke mel ta fla mudjer ah N ten un kusa la Kau Verdi ki N ten ki ta paga, kel mel li N ka tra pa N paga renda, mas kel otu mes N ta paga renda kel mel li. Dja e mil eru ku ata junta, sen kontu ku ata junta. Di 3 mes N ta fasi mas un fai, kel mel li N ta dau so 500 eru pa N ka tra pa N paga renda. Dja N ka sabi ke kusa, ke kusa la e un kusa tristi mosi. Ami si N ka sta na trabadju sima sta li, si N ka sta na trabadju N ka ten komu resebe. N ka meste nen fla mudjer ma N ka ten komu, mudjer ta paga, ka ten problema. Ma si sta na trabadju, ka ten fera ki mi N ta bai, ki N ta tra, ki N ta ben tra. Di pa N tra kumida di fidju di nha mudjer ki ta poi da si fidju pa e kume, pa N paga renda pa pa N ba Kau Verdi. Gaju konbina la Kau Verdi ku ku irmon di mina ki ta sta ku el i pa fla ma ratu ma ami ti na N ka intende mo ki mina la i ton nosenta ma ratu oi ma ma ratu dja kume i fiu di di karu N ka sabe ki fiu di karu ki ratu kume ki mos ten ki ta Kau Verdi. I mo ka sabi kumpra pasajen, mi na ki kumpra pasajen. Mosinha vê nu ta tene pilon di mudjer dentu kasa nu ka ta sabi mos. I abo i nga mi ka ta intendi modi ki modi modi ki un mudjer e fla amor odja i N ten ki ta Kau Verdi ma modi ki ratu ta kumeu fiu logu na feria. Ami N ka ta intende, mosi N ka ta intende modi ki ki mosi é konsidênsia dadi ki u tene dadi ki ratu sta di ratu kre e bai di Europa axu ki ratu di li ki bai e fla ratu dja kume fiu di karu mi ten ki ta bai urjenti anti mo sinon ma karu podi spludi na mensaji ki mi na mandan ki mo mandan mensaji di vos ka tra nen pa konta mintira bon é ke mesmu mensaji ke mesmu minutu Ki mo manda mi ten ki ta ba Kau Verdi djobe-m pasajen urjenti la pamodi nos karu nu kunpra 13 mil eru i N ka kreba kontise kel-li dja nu gasta más di 15 mil eru ma N ten ki ta Kau Verdi urjenti. Koitadu ki ta ten bon un monti di mudjer ki ta ten kasa koitadu e ka modi koitadu e koitadu di pamodi un algen ta sta ku bo listamenti ta sta ku bo onestamenti ta sta ku bo korason dretu ma bo ka sta ku el ku korason dretu bo ka sta ku bo abo bu sta ku maldadi e pur isu ki N ta fla-m asin. Oxi ya bu ngana, manha bu ngana, otra manha bu ta nganadu ku ta bai a kamalhota. Pamodi oxi bu oxi nha ta ngana mudjer, nha ta nganau, nha ta nganau. Gosi nu ka ta vivi na ngana, nu ka nasi na ngana. Bu ta ngana oxi, ta ngana manha, bu ta ngana otra manha. Un dia tudu ki tudu kes storia ki bu fasi ta vira jogu. E pur isu ki N ta fla, ratu nhemi fiu. Ami N ka sabi ki fiu ke nhemi. Oi si ratu ki dentu ka yari kreba nhemi pitara la Kau Verdi. Assim, koitadu ratu, mi gon ka sa ki kata ratu ki dentu Kau Verdi ki governu ka ta pia ki ratu pa ka kume fiu di kasa, pa ka kume fiu. Agora mi na mi na ba kumpra pasajen. Nhos oia, mi na ba kumpra pasajen i kel é fresku. I kel-li I kel-li é ka na Fransa. Kel-li nen ka ta fla nomi. Yo dexa ki bai ki ben pa fla mina ki bai ki ben ba ku diretu. El ta sabe ma vídeo é pa el. N fla mina ki bai Kau Verdi ki bai ki ben. I kunpra pasaji so di bai ma ben el ta kunpra. Pamodi ben ami ka sabe so di bai mudjer kunpra pasaji nan ka ta kunpra pasaji di volta pa pasaji kunpra pasaji. 700 italianu so bai. Dja ten pasaji propi. Gaju ta ta bai dja, ta bai li dia 19 li ta dixi tera, ta dixi tera pa mata ratu. Agora go, nha ta pidi nos tudu ki sta li, nhos ki sta la Kau Verdi ki ten pistola, pa nhos da ke mola pa mata ratu, pamodi ratu kel-la e ka ratu, kel-la e ratazana. Agora, gaju dja Kau Verdi ma gaju dja ten ideia la Kau Verdi. Agora, des viaji nhos ta pegadu la na kasa. Des viaji nhos ta monta mudjer dintu kasa di bo ku mudjer. De viaji mi propi ki ta paga pasaji pa nho mudjer pa pega nho la Kau Verde. Ami nka ta fera não. Ami nka ta trabadja, nka ta fera. Não, pasaji nka ta paga. Kada homi podia paga si pasaji, oi paga. Oi fla rato. Ami ki kasta rato ke ta kriadu dintu Kau Verde nka da konta. Ki rato ya ka komi tudu fiu di karu ke ten ki ta bai urgenti koi koi mosinho. Ten mudjer ke pobri di mentalidadi karamba. Pobri di mentalidadi mosinho. Ma siguru ka ten kabalu ka ta kumi pa. Olha, ma mosinho, ami ami oxi na mentalidadi ki mi ten, na fakuldadi mentais ki mi ten, na nha livru ki N ta li, ki N ta lê, na na karton di mimória ki N ten dintu nha kabesa li sin, ten kusa ki mi N ka ta fla nha mudjer. Pamodi si N gosta di nha mudjer, mosinho, modi ki N ta nganal, ki N ta kau verde, ki N ta nganal ku otu mudjer, ki N ta fasi kusa ki se fasi N ka ta kontenti. É mutu, é un kusa mutu pisadu pa nu ta ngana pesoas ki nu ta, ki nu ta fla nos mudjer. Dja N fasi mas pior pode ser. Ma, mosinhus, algen ta midjora, mosinhus. Na mundu, gosta di sin, ka ten úniku kusa gosta di sin na mundu ki ka ta konsigi fasedu é so pô algen vida. Pé mata rata, bo, ami N ka sabe, abo bu ka sabe si, si, si é raton. Ami pa sin, ta mata rata, é rata ke ta mata. Agora, N ka ta fla si. Tudu omi ke ta Kau Verdi, mosinhu, ku mudjer ku tudu. Tudu omi ke ta Kau Verdi, a ken ba Kau Verdi, N saba ku ta Kau Verdi, i monti omi ke Kau Verdi ta bebi mas, ke ki ta fuma ta fuma mas, ke ki ta da si pedrinha ta da mas, kel ki, pamo monti omi ke a feria ta pensa ma es e bunitu bazofu, a ku txia feria, minis kre se dinheru, a ki nho ba feria, ki nho ba, ki nho za, ki nho spitada, di si mola nho pu kamizinha pa nho fika ben, pa nho fika ben, i memu ki nho ta tene mudjer. I nhos ta ten mudjer, nhos ta trai, nhos ta fla tudu kusa, ka nho bai pa nho ben ku duensa, pamodi duensa di Kau Verdi, mosinhu, kel-li N ta fla da verdadi, N ta fla tudu mundu, nhos toma atenson ki N ba feria, pamodi munti algen ta ba feria, bon dia, bon dia, bon dia, sextou bebe, munti di pesoa ta feria, ta ba feria, aki bai, ta tene menbru ku ta fala ku el na tilifoni, ma kel mudjer ki ta fala ku bo na tilifoni, maioria tene mas di 10 ki el ta fala ku bo, el ta fala ku kel-la, el ta fala ku kel-la, el tene un munti. Abo ka ta sabe ten un kada pessoa ta e di si manera. Aver nu ta bai nu ta panha no doença la kau ver nu ta traze dintu di kasa. Nu ta traze Nu ta fla nhos toma kuidadu ku bai pa nho ben traze doença pa Europa. Pamodi ten un nhos toma kuidadu doença mosinho doença dintu dintu Kau Verde sa ta aumenta so a partir di 1000 pa riba. E kada dia sa ta aumenta mas txeu. Ka pa uza kamizinha pa uza pa uza bolsa di 20 escudo. Kamizinha sta mutu lebi dimas. Kel rapaz ki tene obu sima feru kes ten li sin pamodi kuia kusa kes ta fasi la dja N ka da konta. Mudjer ta pega, mudjer ta pega. Kel li ben fasi kel video li pa N alerta-u. Mosinhu ka bu atxa ma tudu anu, mesmu anu, mesmu na mes di agostu i raboka di kasa ia kai, na mes di dizembru Ratu a kumi karu. So na mes di feria ki a ki a ta kontisi kel kusa la na la na la na Kau Verdi. Duensa sta txeu dintu Kau Verdi. Ami ami sempri un monti makaku ta tratan di palhasu, ma N ta fasi nhas videos. Mas ami ti oji N ka fla ningen pa rai na si mudjer, N ka fla ningen pa rai na si mai, N ka fla ningen pa ka da si fidju kumida, N ka fla ningen pa ka da mudjer kusa ka diabu. Mi sempri N fla pa nu toma kuidadu. Mas so ki. Na mundu ki nu sta li, munti algen ka kre obi realidadi, ka kre obi verdadi, ka kre obi verdadi. I pa mi N konta nha stória di kel makaku bei. Di kel óra ki pesoa ka staba li pa N kumesa na un kusa, pa mi, ami avia ta fazia nha vida tudu trapalhadu. Ma é trapalhadu ki ta sta sabi. Makaku bei. Ta maltrata-mi na tra ma el ka ta maltrata-mi na trabadju pamodi tinha medu mi obi pikinoti. Bon, mi ta fla, Mi sta na trabadju ku ata kansa-m kabesa pa N da ku bu lou ka ta kusta. Ka ta kusta prontu, ta konta verdadi. Bon, kantu sai di trabadju, kantu sai di trabadju, N fla makaku beidu, Deus ta juda ki un dia pa un pa kauverdianu djou mudjer ku Zé Kalhau, ten mudjer bunita go. Kel-la propi la di mi N odja propi. N ta fla verdadi, verdadi é pa fla. Mosinhu, é gaju ki ten bon karu, bon kasa, bon vida, ma N ka ta fla pamodi bon kasa ki é filisidadi di pesoas. So ki munti pesoa ten bon kasa, si kre u vivi na malgula la dentu, munta ken ta atxa ma bo nau, pesoa la é bon o bon karu kel kela. Mi pa mi kela ka ta konta. Mi nta kre tene un kuatu kasa mi ku nha mudjer konta ki nu ta konsigi da kobu ku nos jilera xeiu di karni pa ntxia kasa pa nu papia. pa nu namora, pa nu fika nu ta no firmi, abrasadu ti manxi, sen diskuti, sen nada. Mi kila ki N kre. Mi ka mesti te karu ku kasa ku karu ki biroti ka ta laba ki N ka ta muka mudjer dentu kasa nau. Kila N ka mesti. N ta pidi Dios pa kada un propi. Sima sta li N sta bon. Manxi ba nha trabadju, paga nha renda, nha karni ka faita, nha pitada ka faita, txiga kasa du deta na petu nha mudjer, nu no firmi, da un keka anti durmi, ta N ta pui so kabesa ti metadi bon, dja pa mi ya sta bon. Mi ka mesti karu ku kasa. Karu ku kasa N ka nasi ku el, N ka nasi ku el, mi nasi mi ku nha biroti. Kila ki N ka ta pidi Dios pa da-m. Ma ku ka Tudu bes na trabadju, 15 15 dia ou 20 20 dia, N ten ki ta txomadu di un kusa. Ah, Nelson, tu és trabalhador, mas às vezes tu sempre chega atrasado. Mosinhu, através di 5 minutu, el ta el ta manda mensajen, Nelson, txeu atrasadu meia ora. Através di so às vezes N meste ba fasi un kusa ki N kre sai más sedu, dja N ta sai às vezes 5 minutu, Nelson, isu mas akilu mas akilu. Ah, Nelson, isu mas akilu mas akilu. Tu sempre. N ben kaba ku sai di kes trabadju, pabia Luxemburgu ten trabadju à vontadi. Agora mi pidi praga, pamodi mosinhu, Praga ta pega si ka ka nada pamodi algen su ten maldadi si bo ta fase maldadi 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 aves algen ta pai un kusa ta pega faxi Mosinhu nhos nhos makaku nfla sin Deus ta da ki un dia pa kabuverdianu pega un mudjer pa da kobu ti pupa pa da kobu na furu pa un angolanu ba mura frenti si kasa angolanu ten mudjer ma sama nhos sama angolanu ma el ka ta intxi ka ya pitada ka es ta konta mintira go mi fla nka gosta de fla ma kela ka nada i nka sa mo ki konfuna gaju ta trabadja di sugunda a sabru. Tudu sábadu el ta trabadja. Pamodi mi ta trabadja sugunda sábadu, mi ta trabadja un bês sábadu pa féria. El ta trabadja tudu sábadu. Podi sima rikeza ki el ten la na kasa é si mudjer ku pitada riku, el ka sta la pe muka. É kes ómi ku ta kama ka ta toma banhu, ka ta laba boka. É kes ómi ki ku ta kama sô na bafu ki el ta da la trabadju la é sima un tiru na kabesa, sima kel ratu. Sô kel bafu ki el ta da é sima kel ratu na nhemi fiu. Na nha fiu di karu di mon la ka fla. Kompa di karu ya fla nta kume. Dipos nta pasa pa kila. Dipos gaju trabadja na dia dimingu ka ta fasi abri kola na kasa di pesoa. Si fiju pega mon riba sufá ta da si si fiju spanta pa mon koia kadera pretu ti oxi. Fla pai, N atxa kel ke pretu kabuverdianu ki ta mora frenti di kasa em sima di mai ku sen ropa. A da bla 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 bla. Nho sabe ma algen ki ta bu kornu tra ku kaira rixu. Tudu omi ya sabe. Mudjer nho ki ya kustuma pu nho maridu kornu. Omi ki ta pu mudjer kornu tra ku kaira rixu. Bum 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 bum. Mudjer mininu fla mi omi mininu na entra pabia ten mininu ki ta entra a ki ben di skola. A ves sta na skola ta sai mas sedu. Ben di skola mininu na entra pa baxu. Ten un porta pa tras ten porta pa frenti. Entra pa baxu ta kamba na kamba pa baxu e subi. O coi da polícia. Ele falou, minha, eu ouvi isso contrário. Plá, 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 plá. Assim que encontraram. É português mesmo que contam. Ele falou, eu ouvi plá, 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 blá. Que pai mal. Tá assim, mulher, menino, menino dá um grito. Claro, menino dá um grito, claro. Morrinca ovo, sai corre. Kel é kanal. Gajo ben si, ben si para di ben si para di mulher. Nhos ta oia ma, ma, maldadi ki nu ta fasi na pessoas, runhesa ki el ta fasi, ma é ka so ku dje kore ku ku un rapasinho di interior mi era guinese, e txoma mos di buru. E fla, porra, na koba txon, mos kaba ta koba txon ka sa si tubu sta la, tubu rabenta d'agu. E fla, porra, tu és un buru do caralho, pá. Nunka ka bu seta. Mi omi su fla-m buru, buru ta da koxi. N ta dó ku martelu kel ora. Amigu ta fla-m di buru na trabadju, N ta pega, N ta dó ku martelu. Sima mor. Nu ten ki ta toma kuidadu ku txeu pesoa na trabadju. Ten munti pesoa na trabadju ki ta faita-nu ruspetu baxu pe. Ta kumesa di poku poku, poku poku, poku poku, poku poku. Si na primeru dia bu ba trabadju bu, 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 pur ki N ta fla-m asin? Kel-li ta bai risposta pa nos tudu omi. Bu ta atxa ma bu ta manxi, bu ta sai bu ta kóre pa Kabu Verdi. Bu ta kóre pa Kau Verdi, bu ta munta la Kau Verdi, bu ta dexa koitadu li na kasa, ta ta ngana koitadu. Bu pensa un dia tanbe bu ta fazedu mesmu kusa. Mesmu N ta fla ami tanbe, si N ata N ten mudjer dentu kasa, N ata manxi, N ta konta mintira ma karu ya Mozinhu, tudu algen ki sta na Kau Verdi, nho manda live pa algen di la Kau Verdi, pa fla prizidenti di Kau Verdi pa kumesa ta mata kes ratu. Pa mata kes ratu, ratu ki sta ta kume fiu di karu di imigranti, pa mata. Pamodi un imigranti, ami N ka manda karu, ma N ka ta manda karu mas. Ami ala N faze un inprestu li pa N faze un 30 mil pa N kunpra un karu pa manda Kau Verdi, mas ku kel ratu ki ta kume fiu di karu la nsin, kel mi kel ratu la N ka kre. N ntende? Pur isu, ten algen ki ya konta mintira ki ka ta konta mas. N ntende? Ya konta mintira ki ka ta fila konta mas. Ma tudu anu i ka so kila nau. Amigo, amigo, mozinhu. Ami N ka sa modi ki omi bandidu, mintirozu ten sorti ku mudjer séria. Mosinhu, ten omi ki, mosinhu, é sima ta fladu, ta tene pilon di mudjer dentu kasa, trabadjadera, ruspetadu i ku karáter. i família, mas ómi ka ta odja. Ómi ka sa ta odja realidadi di mundu. Ómi atxa ma bu ta sai ta larga mundu. Aves, aves N ta odja txeu bes li na Luxemburgo, ma N ta fase txeu iventu na Luxemburgo, li na Luxemburgo, ku txeu artista. I dja N odja mudjer ta manda-m, mosinhu, é tristi pa ten un mudjer Bu ta muda bo kor, nhos é kasadu, nhos ten fidju. Fla Nelson, N gosta di Buguinho Martins, N gosta di Tino Militina, N gosta di Tony Fika, tudu dja trabadja ku nos. Ta pidi-m ami pa N fla si maridu pa leba-l. Mosinhu, é un pena, é un pena pa kel-la kontise. N ta fla so pa es odja. Mosinhus, más di 30 mudjer li na Luxemburgu, na, nu, ki nu, nu faseba festa, staba txeu kantoris li, txeu kantoris, ki é sonhu di un monti pesoa konxe. Mosinhu pidi-m, fla Nelson, ami nha maridu no nhos é amigu. Fla, konpa, leba bu mudjer pa. Mosinhu, é tristi, bu ta bai bo so ku rostu nha besta. Omi, nhos ka kontenti mi go. N ka ta fla ke ki é verdadi, mosinhu. Aves, a ki nu ta kre ben, ben, mosinhu, nos mudjer tanbe e ten direitu di, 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 mosinhu ta trabadja di sugunda a sabru. Bu ta ganha, bu ta ganha dretu. Nhos paga un algen fika nhos ku mininu. Mostra un mudjer tanbe ma el ten direitu, mosinhu. Mosinhu, sama omi ka ta kontenti, mas kuse ku atxa ma N ta fla nhos? Mosinhu, bu atxa sertu sima sta di bu sai bua festa, bu sai ua Fransa te ku otu mudjer i bu da konta un mudjer tanbe ten omi nuntu kasa. No, nu ka ta kontenti. Ma e mesmu kusa ki nos omi na ta fasi ku mudjer. Ami N fasi txeu, bu ta sai bu ta ten menbra la Fransa. Kil dizer, mudjer ku tene te kadiadu na pitada. Mudjer ki bu tene é bu mai ku tene ntu kasa, é un ropa ku sapatu ku tene ntu kasa. Pamodi abo, abo é so bo ki ten direitu di muka. I N ta fla, si omi ta da omi é so makoku, ma tanbe aki ta puru kouru. Ten un monti ki mudjer dja larga ki ki N oja nen kordeta ka tene. Yo, yo, ami aves N ta fla mosinhu, nos tudu nos omi, mosinhu, aves nu ta tene, nu ta tene rainha dintu kasa, nu ta tene. Poderosa dentu kasa nu ka ta odja pero enkuantu bu sta ku kel pesoas bu ta atxa ma kel pesoa me un ropa ku sapatu ki yo kunpra ku ta dentu kasa bu ta fasi kusa ku kre mosinhu mosinhus nhos odja ma mundu ata involui kada dia ki manxi mosinhu ten n sa ma mosinhu ami ki ta fasi festa n ta sabi mosinhu ten mudjer aves ta sai di trabadju mas sedu pa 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 odja dja n odja kantu ki e ben pamodi di sombra ku txeu pesoa gosta di tinu militina txeu pesoas ta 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 Nelson kre odja undi tinu sta n ta sai di trabadju mas sedu te dja nu ku sta dja n ba ku tinu la trabadju. Ki artista poku ki ta fasi, N ka sta li pa me skova ningen, pamodi nos tudu nos é igual. Ka ta sai ku mudjer, ka ta sai. Gi sta na Luxemburgo dja sabi. Ami N ta xinti pena mudjer ta fasi Nelson. I bon, N sta li na trabadju, N ta trabadja li pertu, nisin, ben ku Tinu, ben koxi. Dja N ba ku Tinu na transporti, pa mi N ka tene karu, N ka ta konta mintira. Nen ka kusa ki N fla ma N tene gana te karu pa mi, N ka ten karu, si N ka ten, N ta ten, N ka misti karu. Mi N ten bus. Bus tranporti ntende? N ka meste. I ka nun omi ki ten karu ka tra kobu sima mi. I ninhun omi ki ten karu ka ka ta ka sta mas felis ki mi. Pamodi mi é felis dintu nha kasa i na trabadju tanbe. I tanbe ta pidi pa bu leba i artista pa i ba konxe, pa i tra un fotu ku el. Ten munti artista ki N fla, ta fla, nu kre ba odjau, fla na otel N ka kre ningen pa txiga. Ta kore, ma kela ki nu ta pudi ba la. Ami N ta fla verdadi, ami N ta fla ki ke ta kontise. Ten munti ki ta kore. Dja N ba ku Tinu ti txia la na trabadju di minina ki bai ba tra fotu ku el, ki pamo maridu ka ta dexa. Dja ten omi na Luxemburgu, N fla konba ba i ta dau burgonha pa N fla omi leba un mudjer pa festa. Mosinhu, Tinu, bon Tinu é un di artista ka mo nos amigu nau, é un di artista propi ki mereseba mas propi di publiku propi, mas mas propi. Mosinhu, el é uniku omi propi Kantor ki ben e Maruka Gato também ta fla, bom, ele foi de um di kes ki nu ta anda di transporte, ele ele nada ka ta interesa ku nada, ele ta anda di transporte, undi ki N fla nu bai, undi ki pessoas kre, ele ka porta di fika li sin ka durmi pe abrasa pessoas ke si fã. É uniku artista tambe ki ki ta ben ki ben kanta na Luxemburgo, kasamentu, botizadu, aniversário. Pamodi, mosinhus, artista ka sta so po kanta sabi, sta na bu karáter ku bu bu humildadi, ten artista ka ten pasiensia ku ku públiku. Ten artista ki só ka kanta, e ta kóre sima ki e ten medu di pitada. Ma tanbe un munti ten medu di pitada. Ten un munti ki ten medu di pitada. Un munti ta ku medu. Na bo livru dja da ten mantigu na vida. Ma oxi é ka artista. Ma asin, N ta fla nhos, nhos tudu ki ta Kau Verdi, omis ku mudjeris ki ta Kau Verdi, nhos djobe ramedi, nhos djobe pikareta pa nhos ba mata ratu la Kau Verdi. Ami N ka ten karu la Kau Verdi. Ami ka ta karo la Kau Verdi, mi ta fla nho klaru, nho ma pa nho ba ku ramedi pa nho mata ratu, pa nho mata ratu pamodi modi ki ratu ratu ta kume fiu di karu, bo kuse ki ratu ten na boka? Eh, kuse ki ratu ten na boka? Mosinhu, oxi nha patron sta di sta sta atrasadu, normalmenti pa mi trabadja 9 ora, ma el fla pa ben sedu, ma sta li un munti di omi, omi, N ta fla nhos un kusa, mi N ta da nhos un konsedju, N sta ma nhos ta xatia na kes tenpu di kampionatu li sin. Un munti di omi ata panha kastigu. Aki nho ba fera li. Si nhos ka bu kamizinha, nhos kastigu nhos ta la ka ovi di mosinhus. Mi nka oia so un pessoa ku dos ku tres ki nha oia amigu dja namora ku el kantu i ba fera ki tene duensa. Ten un kan ten uns tres propi minis ki N konxe la Kau Verdi ki fla Nelson sta ku sida. N ta konta nho verdadi. N sa un monti ki tene duensa mas so ke minis ki so txiga la kadera es tene mas kunpridu ki korda mas 7 metru di kadera. Bunita kabelu es tene finadu ki rapaz di merka sa ta manda dinheru ki rapaz di merka tanbe sta sima kel buru. Mas si buru ka ten kabelu ka ta kume. N ta fla nos tudu. Omi, nsta un marioria di omi ataka-u verde so. Mosinha, é ngrasadu ki ratu ta kume, ta kume fiu logu es tenpu li. Não nsa ma ta kume fiu, ma pa kume logu, logu na fera li, logu os, kaba go. Na kasa ki mi nas ten kasa, konpa la nen formiga ka ta kanba. La ka ten koi ratu kanba. Ka ten kau di ratu kamba ma mi na kridita lau ma mi na dipos ki ya kumpra pasaji mo dia 19 ta bai ma mi kel li kel video li N pui di manera pa mi na ka oia ma algen ta partilha mi na ta kaba ta obi kel é un alerta pa mi na ten mudjer ki na manera ki ta papia ku bo bu ta oia klaru ma kel la ta mata mi na si pia ke mo la ta mata i e ka kusa di primeru bes mosinha aki di odja txeu un pontu ki di odja kansa ami ta fla mosinha ka ten omi ki ia namora ki ia namora más di ki mi ka ten omi ki ia vive ku mudjer ten más di ki mi sin mosinha mi di mudjer si pa ranjaba si kada kaderada era 50 sêntimu N ta kontau verdadi ami Nelson di kel jetu é omi más riku di Kau Verdi oxi N ta da konsedju pamodi mosinha oxi N ka xinti pena mosinha oxi N ta xinti te medu burgonha di nha kara propi pamodi mosinha ami N ta atxa ma munti omi ki sa ta fase kel-la é ka mutu amadu. Ô omi sta ku mudjer pamodi es tene kasa di e tene buleia, ô omi ka ta gosta di mu, bon munti maioria di pesoas ka ta vivi djuntu ka ta vivi pa amor, ta vivi pa nesesidadi. Bo ta ntende? Ka sta la pamodi amor ki sta. Mosinhus, ami N ta atxa na oxi sima N ta fla na nha na nha kabesa ki N tene di ami N ka ten ninhun mintira ki N ta konta nha mudjer ma N ta un koki N ka ta leba-l. Ka ten ninhun pitada na Kau Verdi ki é más doxi ki di mudjer ki N tene. É kuzê? E ku kuse go ki N ka ta fé? Ami N ka ta intende. Ma bu sabe, timenti bu sta na kaminhu eradu, timenti bu ka da testa na rotxa, bu ka ta odja realidadi. Pamodi munti omi ta tene pilon di mudjer dintu kasa, bu ten mudjer bunita, maravilhoza, mudjer ki bu ta ba fé, dinheru ta kaba ta mandau, mudjer ki bu ta fla N ka ten dinheru di paga renda, ta mandau, bu ten mudjer bu ta pidi pasaji la fé, ta mandau, bu ten mudjer ta toma konta di fidju ki ka di bo, ki ka di sel, mudjer ki senpri sta la pa bo. Ma kel mudjer la ka valorizadu, kel mudjer la ka ten valor. Mudjer ki ta sta na mudjer, bu ta sai tudu fin di semana bu ta bu ta festa, ma ku ta ben bu ta atxa kumida prontu. Ak dia dimingu bu atxa taxu fetu. Dia dimingu, sugunda-fera bu atxa ropa labadu pa koi trabadju. Ma kel mudjer senpri ta sufri faita dobu. Ta sufri faita dobu. Mudjer ki sta senpri la, kel mudjer ka ta ba diskoteka, ka ta lebadu diskoteka. Nhos ta fasi 10 anu ki nhos sta djuntu, ka ta kuba un jantar pa nhos kume. Mudjer ta sai, bu ta sai na vez di kunpra kumida pa pui na mesa, ma bu sta ku é bebida ku ta leba. Mudjer ten ki ta turau abo, ten ki ta turau. Mosinhu, é tristi e lamentavel, ma so ki mosinhus, na mundu ki nu sta li, gosi ka ten infernu, infernu sta na tera. Gosi li nsin, kel kusa ku fasi bu ta kaba ta panhal, bu ta bu ten pa tudu kusa ku fasi ki yo ku ave nu ta atxa ma nu ta fasi trosa di kel mudjer. Bu ta oia li nsin, mosinhu, mi kantu be ken konta mintira, N ata ba nha primus la Paris, sesta fera da ku un pitada, sabru da ku kel otu, dia dimingu ben pa kasa. So ki mi é ka, ami é ka kes tipu di omi ki tra fora ka tra dentu kasa. Mosinha, ami N ka sa si mi N ten un duensa na kadera o N ten un kusa na kadera, mas ami es tipu di omi si, N ten kabesa friu. Ami N ka sabi, N ka sa, N ka sabi, N ka tra pa mi é matxu, ma di ki nun omi, mi ta papia pa mi, pa mi, nun omi ka kume nti oxi, nun omi N ka tene ses obu. Ma mosinha, N ta konta verdadi, mi N ta atxa stranhu. Mosinhu, maioria di mensaji ki N ta resebe na nha tilifoni é omi ka ta muka mudjer dintu kasa. 90 pur sentu di mensaji ki N ta mandadu é so mudjer kasadu ku maridu kasa, maridu ka sta muka, ma é so maridu ki ta féria, é so maridu ku ta oja na Facebook li nsin, bu ta pensa ma es ten 4 obu na kadia. Maioria na Luxemburgo, kredu. Alvês N ta kontra ku makaku beju ki si mudjer dja manda mensaji ma e ka ta muka, N ta djobe el ta otu ta. Kuro, ami avém ta xinti pena di kes pessoa propi. Ma ke pessoa ki ta atxa ma es ma es é midjor ki bo. Bo sinhor pensa ma po ser midjor po ten bon karu, pe ser midjor pa fera tudu anu, po ser midjor e po ten bon trabadju, po ser midjor sta dintu di bo, mosi. Ka sta na kel ki bo ta pasal, mosi. Mosinho, oli, bu ta munta oxi, manhan kel otu ki ta munta. Mosinho. Mosinhu, ruspeta kel pesoa ki sta na bu ladu pa ke ki deve é. Ma kela nu ka sta pa el. Mosinhu, nhu ta, yo sima otu ali, N ka ta xinti burgonha di fla, N ka ta fla verdadi. Kes ki nhu mudjer sta ta fla-m, é ka mi ki ta fla nau. 50 pur sentu di omi dintu, di omi nobu dintu kasa ku mudjer ka sta ta da kobu dintu kasa nau. Ma mudjeris ten pa tudu ladu. Mudjeris ten pa tudu ladu. Nhos intende? É kusa ki mi N fase-l. Abo yo fase, nos tudu nu fase. Mosinhu, mudjer dintu kasa merese. É sima bo gosta di nsinha ku ta ku mudjer otel, bu ten ki ta toma whisky, bon whisky pa bo bebe, pa bo pode da 3 pó. Ma ke ku ten dintu kasa ke mai di bu fiju ku kasa ku el, i ka ta merese tanbe? É ken ki para pó? É nos ki para pó? Ten un monti ki ata sufri dintu, mosinhu, ten monti algen ki ata mura na si kasa ki ben ku maridu, ata, ma é lamentavel, mosinhu. Ami sima sta la, mi N ta da nha konselhu. Klaru! Abo kela bu ka sabe? Morena kela bu ka sabe nton? Abo nton makaku bedju ki fla ma fi ma karu ma ratu ya ka kume fiu di karu la i fiu di karu la u atxa ma nton me e rata e ratazana e ratazana ki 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 kume fiu di karu ke ten ki ta da kobu. Ota ntende? Bu ta é un omi, nhu ta é un parti mas importanti. Bu ta yo sima sta li yo, dadi di si dja N ten kuazi, dja N ten un ora ta fasi videos ki N sta li N ta spera nha patron dintu di friu. N ta ben N ta dizabafa ku nhos, mas sta algen ta fla, oi kes tolobasku la nsin, e ta puru na prublema dintu kasa. Mosinhus, pa nhos sabi ti undi ki nhos ten mudjer bunita, pa nhos sabi ti undi ku tene mudjer bunita dintu kasa, dexa oia na ladu di otu omi. Mosinhus, patron dja txiga, patron dja txiga. Txau, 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 txau.